This short video will teach you how to say 22 widely used words in Russian for the letter sh. Repeat aloud at least few times every word and try to remember them. If you need to hear it again, replay video at any time. The words' pronunciation are shown in English transcription for your convenience and faster memorize. Do not forget to subscribe to the Learn Russian channel for easy access to tutorial videos and tips how to learn Russian fast. Щавель, щавель, щавель. Щебень, щебень, щебень. Щебет, щебет, щебет. Щегол, щегол, щегол. Щедрость, щедрость, щедрость. Щеки, щеки, щеки. Щеколда, щеколда, щеколда. Щелбан, щелбан. Щелбан. Щелкунчик, щелкунчик, щелкунчик. Щелчок, щелчок, щелчок. Щель, щель, щель. Щенок, щенок, щенок. Щепки, щепки, щепки. Щепотка, щепотка, щепотка. Щетина, щетина, щетина. Щетка, щетка, щетка. Щи, щи, щи. Щипцы, щипцы, щипцы. Щит, щит, щит. Щиток, щиток, щиток. Щука, щука, щука. Щупальца, щупальца, щупальца. 22 widely used words in Russian for the letter sh. 22 самых употребляемых слов в русском языке на букву щ. Щавель, щебень, щебет, щегол, щедрость, щеки, щеколда, щелбан, щелкунчик, щелчок, щель, щенок, щепки, щепотка, щетина, щетка. Щи, щипцы, щит, щиток, щука, щупальца. To speak and understand basic Russian, you need to know about 1000 words. Russian language very easy to learn, because there are no differences between pronunciation and writing. Russian pronunciation generally follows pretty clear rules. Have fun learning Russian. Do not forget to subscribe to the Learn Russian channel for easy access to tutorial videos and tips how to learn Russian fast.